Jedna stanie tutaj, tu, w tym miejscu, a druga stanie, możesz trochę się cofnąć, nie? Cofnij się. Tutaj. Stop. Mamy dwie fajne dziewczyny, mamy dwie fajne drużyny. Ej, ale tu jest 70 osób z lewej i 5 z prawej. 10 osób z prawej, 10 z lewej. A tam jest film topograficzny. 10 osób z prawej, 10 z lewej. Z prawej. 10. 10 osób z lewej musi być. Wybierzcie 10 najsilniejszych. Piotr, wybieraj. Piotr, wybieraj. Jest faszna, jak się taką nie chwili. Piotr, wybieraj. O, same latki wybieraj, a ja chcę wygrać. Ale desant Nie, bo ty patrzysz na biust, jak ty wybierasz. 10 osób. Ile macie osób? Max, ile może być? Macie jeszcze Sami kogoś? najmocniejsi. 10, tak? Nie, liczymy. Zaraz tutaj sędzia... Poproszę, Mirek, policz ile jest osób z lewej i tyle samo ma być z prawej. Co ty chcesz ciągnąć? 6 są? Aha, dobra, 6 są. Na prawej 10 i na lewej też ma być 10. 12 jest na lewej. 11 zrobimy na prawej i 11 musi być na lewej. Ale musicie cofnąć troszkę do tyłu. Weź się trochę cofnij tam, nie? Bo oni, zobacz jak daleko. Nie będziesz czuł ciepła twojej drużyny. No ja wiem, że tak, no. Matko. Mirek, ile? I znowu doszedł jeden. Nie, bo to jest, on w policji pracuje, nie? 12 z lewej? Nie ma więcej z prawej. Kto pomoże tu Chomiowi jakiś... A, ratownicy, proszę bardzo. Raz, 2, 3, 4. Połóżcie sobie 3 osoby. 3 osoby dokładamy do płaszczyna. Będzie ciekawiej, dawać. 3 osoby. O, tam oni mają mechaników, a nie ratowników. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 15, 16. Ile jest? Wiele waj jest? 16. Teraz nie dochodzimy, co? Dobra, uwaga. Jak balony przejdą za dziewczyny, to w tym momencie ta drużyna wygrywa. Uwaga, start! Proszę Państwa, troszeczkę się przesuwamy w lewo, na razie płaszczyna trochę prowadzi. I tu on wyrównuje powoli. Ale nie jedzie go. Proszę Państwa, ratownicy i Tuchom! Ratownicy z Tuchomia! Ciągną. Jeszcze jest tamto. Jest, proszę Państwa. Ratownicy wygrali. Tuchom im pomógł. Ale wśród ratowników miał białci, aha, tu chłopy same bela i nie tyle rady. Moje szkaleje, że tam białci było, nie? Poprosimy sołtysa Tuchomia, pana Zbigniewa Izbarskiego i zapraszamy pana prezesa Zrzeszenia Krótko-Pomorskiego Oddziału w Płaszczynie, pana Henryka Stachurskiego. Poprosimy o wręczenie pucharu. Za zwycięstwo w tej rywalizacji wręczam puchar Ząbkę na barzu oddziału. Brawa dla zwycięskiej drużyny! Jacku, dziękuję serdecznie. Proszę o przeprowadzenie kolejnej konkurencji. Moi drodzy, teraz potrzebuję